Халӑхран пуҫтаракан сӗт хакӗ йӳнелни ял ҫыннишӗн уйрӑмах ҫивӗч ыйту. Ӗне усранин пайтине курма пӑрахрӑмӑр, теҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн сӑлтавне пирӗн куракансене ял хуҫалӑх министерствинче ӑнлантарса панӑччӗ. Ҫав вӑхӑтрах унта хресченсене кооперативсене пӗрлешме сӗнеҫҫӗ. Канаш район администрацийӗ вара лару-тӑрӑва кӑштах та пулин улӑштарас тесе кану кунӗсенче сӗт уявӗ ирттерме йышӑннӑ. Тӗплӗнрех сюжетра. Ямаш ялӗнче пурӑнакан Оксана Семенова икӗ ӗне усрать. Сӗт хӑй ҫемйи валли те, сутма та ҫитет тет вӑл. Иртнӗ уйӑхсенче ун хакӗ тӑрук чакса кайни хытах пӑшӑрхантарать хӗрарӑма. Усламҫӑсем халӗ литршӑн 13 тенкӗрен ытла памаҫҫӗ. Район администрацийӗ кану кунӗсенче ирттерекен сӗт уявӗнче вара чӗр тавара икӗ-виҫӗ хут хаклӑрах вырнаҫтарма пулать. Сӗт ҫура мӗн пулать, ҫавна туса килнӗ. Тӑпӑрчӑ, сыр, шӑратнӑ ҫу. Ӗлӗкхи ватҫынсем чӑкӑт тунӑ, чӑкӑт пур. Хушма хуҫалӑхсене суту-илӳ тума Шӑхасанта тата Канашра пурӗ ултӑ лапам йӗркеленӗ. Вырӑншӑн тӳлеттермеҫҫӗ. Юр-вар пахалӑхне ветеринари специалисчӗсем тӗрӗсленӗ. Сӗтӗн ҫулӑхӗ тата ытти кӑтартӑвӗ куҫ умӗнче пултӑр тесе савӑт ҫине хут ҫырса ҫапнӑ. Ялпа хула хушши яланах ҫирӗп пултӑр. Ял ҫыннисемсӗр хула ҫыннисем пурӑнаймаҫҫӗ. Мӗн вӗсем туса илеҫҫӗ, пурне те сутма майсем туса парас пулать. Ял ҫыннисене хавхалантарма сӗт уявне пултарулӑх ушкӑнӗсене те йыхравланӑ. Юрӑ-ташӑпа суту-илӳ те хаваслӑрах пырать. Эпир шутлатпӑр, кашни ялта пурӑнакан ҫыннӑн ӗне тытмалла тетпӗр. Ӗне тытса хамӑрӑн килти сӗт-турӑхпа, тӑпӑрчӑпала хамӑр мӑнуксене ҫитерсе патшалӑха усӑллӑ ҫынсем тӑвас тесе шутлатпӑр. Хушма хуҫалӑхсем валли районта ҫакнашкал май туса панине ял ҫыннисем ырлаҫҫӗ паллах. Ҫавах сӗт хакӗ ӳсес шанӑҫа та ҫухатмаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина.